Hi guys, welcome back to my channel Cam Learning English. Today I have a short conversation about James and Professor Austin. បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Cam Learning English សាជាថ្មីនៅថ្ងៃនេះដែរបងប្អូននឹងបានសិក្សានៅការសន្ទនាបែបខ្លីមួយបាទតួអង្គរបស់យើងបាទតួអង្គរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺសំដៅទៅលើ James ហើយនិង Professor Austin. Okay, now let's start together. តោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នា Okay, Jim. Good morning, Professor Austin. How are you doing? អរុនសួស្តីលោកសាស្ត្រាចារ្យ Austin. Yeah, ចឹង Professor ពេលតែ Professor ហ្នឹងគឺបកប្រែថាសាស្ត្រាចារ្យណា Okay, ចឹង Austin ហ្នឹងគឺជាឈ្មោះរបស់សាស្ត្រាចារ្យទេ How are you doing? Yeah, how are you doing? I mean, how are you? Okay, មានន័យថាវាស្មើនឹងពាក្យ how are you ដូចគ្នាចឹងបងប្អូនអាចប្រើពាក្យថា how are you doing ឬក៏ how are you? Yeah, the same. Okay, Professor Austin. Good morning, James. Aaron Susday, James. I am doing well, and you? Yeah, I'm doing well, and you? មានន័យថាខ្ញុំសុខសប្បាយទេជុះអ្នកវិញ Okay អញ្ចឹងត្រង់ចំណុច I am doing well បាទ I'm doing well គឺយើងអាចឆ្លើយច្រើនបាទផ្សេងៗទៀតបាទដូចជាយើងនិយាយ I'm fine yeah I'm great yeah អាចឆ្លើយបានដូចគ្នាណាកន្លែងហ្នឹងណា Okay Jim I'm great thank you បាទខ្ញុំសុខសប្បាយទេអរគុណ yeah ឃើញទេអញ្ចឹងគឺឆ្លើយមានជាន់ជាមួយនឹងខាងលើទេបាទគេថា I'm well yeah អីទៅដល់ Jim គេថា I'm great បាទអញ្ចឹងមានថាអត់ឆ្លើយជាន់ I'm well I'm good I'm nice អីចឹងទេឬក៏ I'm fine ដែលលក្ខណៈដូចគ្នាណា អូខេអញ្ចឹងក្នុងការសន្ទនាគឺយើងជៀសវាងក្នុងការឆ្លើយបាទលក្ខណៈជាន់គ្នា Okay again I'm great thank you បាទខ្ញុំសុខសប្បាយទេអរគុណ This is my friend Emma នេះគឺជាមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំឈ្មោះ Emma She is thinking about applying to this college នាងកំពុងតែគិតបាទអំពីការដាក់ពាក្យបាទចូលទៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យនេះអូខេអញ្ចឹងពេលតែ college បាទ college ហ្នឹងគឺវាស្មើនឹងបាទពាក្យគេមួយទៀត college បាទវាស្មើនឹងពាក្យ faculty right faculty okay yeah continue she has a few questions នាងមានសំណួរខ្លះៗបាទអញ្ចឹងពេលតែ a few នេះបកប្រែថាមួយចំនួនពី3ឬក៏ខ្លះៗអញ្ចឹងទៅ Would you mind telling us about the process please yeah again Would you mind telling us about the process please បាទសូមអ្នកជួយប្រាប់យើងស្ដីអំពីដំណើរការបានទេបាទអញ្ចឹង process នេះសំដៅទៅលើដំណើរការបាទអញ្ចឹងដំណើរការបើយើងនិយាយពីការសិក្សាមានន័យថាដំណើរការបាទសិក្សាឬក៏ចង់សំដៅទៅលើកម្មវិធីនៃការសិក្សាផ្សេងៗ Okay now let's go to the next slide everyone Okay Professor Austin hello Emma It's a pleasure to meet you. Yeah, so today Emma, រីករាយណាស់ Yeah, it's a pleasure. ចឹងពេលថា pleasure នេះបកប្រែថារីករាយណារីករាយណាស់ដែលបានជួបនឹងអ្នក Okay ឬក៏រីករាយណាស់ដែលបានជួបអ្នក I'm more than happy to speak with you. បាទខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែលនិយាយជាមួយអ្នក I'm more than happy to speak with you. បាទនៅក្នុងចំណុចនេះបើសិនយើងបកប្រែទូទៅមានន័យថាម៉េចទៅបាទខ្ញុំសប្បាយចិត្តជាងមានន័យថាខ្ញុំលើសពីសប្បាយចិត្តអូខេអញ្ចឹងយើងបកប្រែបែបលក្ខណៈធម្មតាទៅថាខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែលបាននិយាយជាមួយអ្នក Please stop by my office next week យ៉ាសូមបាទឈប់នៅការិយាល័យរបស់ខ្ញុំនៅសប្តាហ៍ក្រោយបាទអញ្ចឹងបើសិនយើងបកប្រែឲ្យជារួមឬក៏ឲ្យងាយនឹងស្ដាប់បាទអញ្ចឹងមានន័យថាសូមចូលមកកាន់ការិយាល័យរបស់ខ្ញុំនៅសប្តាហ៍ក្រោយបាទនិយាយខ្លីថាសូមមកជួបខ្ញុំនៅសប្តាហ៍ក្រោយនៅឯការិយាល័យ Okay Emma it's a pleasure to meet you professor បាទវាពិតជារីករាយណាស់ដែលបានជួបជាមួយនឹងអ្នកបាទឬក៏វាពិតជារីករាយណាស់ដែលបានជួបជាមួយនឹងលោកបាទលោកសាស្ត្រាចារ្យ Yeah professor Thank you so much for helping us បាទសូមអរគុណច្រើនចំពោះការជួយដល់យើងបាទអញ្ចឹងជួយនឹងជួយមិនបាទអ្នកជួយផ្ដល់ព័ត៌មានជួយណែនាំអីមួយចំនួនអញ្ចឹងទៅណាOkay, Professor Austin didn't mention it. Yeah, didn't mention it មានន័យថាមិនអីទេបាទមិនអីទេបាទពេលតែ mention យើងបកប្រាស់ថាលើកឡើងមែនទេពេលតែ mention ណា
và bắt tay đó done mention it và dương vậy thám mình ấy tí rồi có công dụng trực tục đại. Ok. Hopefully I will be able to answer your questions. Yeah. Sẵn khẩm thả. Yeah. Hopefully which adverb. Yeah. Bất chia sẵn khẩm thả. Xong năng ai chloi nơi sầm nu ở bọn nhạc chẳng ở và trong cái sầm biên sầm nu ấy cứ chloi sầm nu bằng ba ý chẳng thể nè. Ok, trên conversation của dưỡng cứ chào hỏi tập bản năng tế và bắt tay môn năng bị chóp lấy xong review xa lăng bình tích và chúng an tại bị sang lệ tế và hỏi ở chi dụng bỏ práy khuôn ấy và lắc là easy tế xem là beginner student này xem là đá và đầm bông và chọc đam trong cả sọc xa đầm bông bốn tại đây trong cả sân tận này. Ok again, English conversation. James, good morning, Professor Austin. How are you doing? Professor Austin, good morning, James. I'm doing well, and you? James, I'm great, thank you. She is thinking about applying to this college. She has a few questions. Would you mind telling us about the process, please? Yeah, Professor Austin. Hello, Emma. It's very pleasure to meet you. I'm more than happy to speak with you. Please stop by my office this week. Emma, it's a pleasure to meet you, Professor. Thank you so much for helping us. Professor Austin then mentioned it. Hopefully, I will be able to answer your question. Yeah. Again, hopefully, I will be able to answer your questions. Okay, thank you for watching, everyone. Okay, so please wait to watch for the next video. Thank you. Goodbye.